Despues ku pa basta tempu tabata antisipá e realokashon di Dimas i Departamento di Labor den nan edifisio nobo, esaki a trese kuné un sabor amargo. A muda e ofisina den nan edifisio nobo, sin ku por a pensa ku lo por tin algun problema ku lo afektá e departamentonan. Na dado momento un holor desagradabel a konsentrá den e edifisio pa kual rason e minister konserní a tuma e desishon pa sera e edifisio pa asina no afektá salud di ningun empleado. E siere di edifisio aki a trese kuné tambe kambionan ku e minister ta elaborá mas riba dje. Na e momentonan aki lokual nos por anunsiá i mi ta kere ta bon tambe pa nos komunidat ta al tanto ku e departamento òf e servisio di konflikto laboral, e servisio aki lo wòrdu duná entrante mañan, nos ta papiando entrante di djaweps, na departamento di progreso laboral. Esaki ta e edifisio situá na Sero Blanco. Pakiko? Pasobra ku esaki tòg tabata un un departamento ku ta risibí bishita tur dia di personanan ku tin konflikto laboral laboral i nos no kier pa e situashon aki afektá e servisio. Mesora konfrontá e problema, departamentonan en kuestion a hasi tur esfuerso pa averiguá kiko lo ta e problema i mira ki solushon lo ta esun di mas viabel p'e situashon fasioso aki, tantu p'e empleadonan pero p'e pueblo en general tambe. Locual nos a comprende for di e midimento inicial cu lo tin cierto tuberianan den e edificio cu lo ta kibra. Anto e motibo tras di con nan a wordo kibra, esey ta locual e investigacion ta sacando afo. Anto for di e tuberianan aki lo tin e stank aki, e holo desagradabel aki cu ta afecta cierto piso di e edificio. Mas tanto e di cuatro piso na unda cu e departamento di conflicto ta situá i mi mester menshoná ku e no ta obvio ku un minister, den e kaso aki minister di labor, ta papia di Arbowet, ta bisa ku nos mester tin e seguridat i salud di trahadónan na pecho i e departamento ku ta enkargá ku esaki, un di departamento ku ta enkargá ku esaki mes no ta den e situashon agradabel, ke mene instrukshon ta hopi fiho. Ningun trahadó ta drenta edifisio tanten ku e edifisio wòrdu saná, mientras tanto e servisio na komunidat ta kontinuá poniendo nan na otro departamento. I un biaha mas nos ke saka afó si de pa ki motibu òf kiko ta e motibu tras di e tuberianan ku a wòrdu kibrá. Ta rekordá un i tur ku e departamentonan di investigashon lo ta situá temporalmente den ofisina di mediador di gobièrnu i e departamento di konflikto lo ta den ofisina di departamento di progreso laboral. Ta pidi pa tur tene bon kuenta ku esaki pa asina por sigui ku tur e servisionan na manera regular.